na koleji. Madam Zina bi chaŋ shikuru ka na koleji. Madam Zina bi chaŋ shikuru ka na koleji. Yaa wuhirila bihi maa diɛma diɛma ka bihi maa laamba ka bɛ kanna nti kɔmpileenira. So bɛ ni kɔmpileeniri maa ni di ni tooi che ka bihi maa zuɣuri kpi pam. Several times m boli o office ni nti yɛl o Zina chɛ lala binyɛhiri maa ka niŋ serious n-wuhi bihi maa because bihi maa bɛ zuɣuri yi kpira a yi nyami ka sokam lihiri o bihi di saha mani ka di yɛn labisi nyaaŋa maa. M mi mini a zaa ti sɔŋdila taba maa so ka yɛn yɛn kana ti yɛla because ni yɛl o ka o bi garigiri ma n yi kana ti yɛla ti pa shɛli a ni balim o ti ma ka n change o life ka o mi lahi bela n school maa ŋun tɔŋ o maŋa ka o zaŋ zaɣa niŋ bihi maa wuhibu ni. To dama n chani n school maa yuli kpi ti kpi din damma di zom ma din ku tahi ma na m-bala. Because lala bini maa di damdi ma. N yi yɛl a yɛlimaŋli maa wum, domin ni kul deei. Zina yɛtɔɣa maa yi yɛn galisi ti yaɣi, di ku lan mali anfaani. So n-kana ti jɛli ma ni shikuru maa ni a ka nimmɔhi. Ni a ka nimmɔhi. Ha! Ka ŋahigi n lɔŋ shɛm ŋɔ. Ka lɔŋ ŋɔ, ka a lɔŋ maa ŋahigibu maa, ni a kpɛritimi, a malila bihi maa n-kpɛrita. Din tu ni a wuhiri bihi maa binshɛŋa, a bi wuhiri ba li, ka mali ba n-diɛmda ni ka bɛ laamba jɛri suya. Lala niriba maa kul kamina nti yɛli li, ka ŋmaligi ka n yɛl o, Yoo o chɛ ma, a yi kuna ma ni n dɔɣ a, n yi yɛl a, a ni wum. Di zuɣu yaa Zina, n yɛn suh a mi a hal n chaŋ shikuru maa ka a niŋ nimmɔhi. A wumya bee? Din tahi m-bala, bihi maa ka a yɛn wuhira, ka bihi maa gba gbaara. Ka kuli nti yɛri guhiri bɛ laamba, ka bɛ laamba gba yɔri headmaster, ka o gba yɔri a maa. Ihi, ma di bi tu ni a bi niŋdi bihi maa din tu shɛm. Ihi, Zina, maa gba nyɛ li. Ihi, di zuɣu a lan chaŋ nyin kuli karimi viɛnyɛliŋga. Ka n diri wahala shɛli n ni diri ŋɔ maa, ka di zaa ka a ti ku nyɛla useless. Ihi, chicha ŋɔ yɛli ni m mali bihi maa diɛmda. M boli chicha yuli. So n-ba cheche garita ka zani yɛli ma. So n-ba cheche n-garita ka zani yɛli ma a ni niŋdi shɛm. To ʒili ka a ŋmani pama maa dama di ni nyɛla so n-yɛli a ni lan wuhi ma m lahi niri maa that means you are a liar people. Dagbani n-nyɛ ma ka waala people. Dagbani n-nyɛ ma. Wula ka a yɛn ni waala people nyɛ ma? Wali tiŋnim ka bɛ booni waala people maa. Man ŋuna a di yɛn ni Dagbaŋ people to n di wumya. Man bi yɛli a ni di saha maa jɛmaani ka yɛtɔɣa maa puuni dama di ni nyɛla jɛmaani nɛli a ni a wuhi a ninvuɣ so ŋun yɛli li. N naai zuɣu bɔri ni a wuhi a ninvuɣ so ŋun yɛli ma lala yɛtɔɣa maa. N yɛla lala yɛltɔɣa maa ka chaŋ ti bɔhi a laannim maa. Ʒini ma, ʒini ma, ʒini n tiŋa. Who are you? Eh? Zina. Are you want to disgrace me? Or are you want to kill us? N yɛla mi yɛtɔɣa ka n yɛla ma ka daa lan yi yɛla yɛtɔɣa ku tooi wum. Eh? A lan yi yɛla a yɛn yiɣisimi n wato a bɔɣu gari maa bee ka lala n yɛn niŋ ka a ŋahigi lu n zuɣu bee o? You see? Eh? You see? Wa nyɛ you see? Number one na chaŋ n bɔyi bɔŋɔ. Zaŋ na ku subject din sani n bɔŋɔ. Zaŋ na ma subject din N bɔŋɔ. je tɔɣa ma di pun bi karim. Balle n ti mi subject subject m bi karim. Na shit. Nyama a nyɛ subject Zina ka yɛltɔɣa gbaliŋ nyɛ din bɔŋɔ n yɛla a miya yaa yi lan chaŋ nyin Ka niŋ maths n bala. Maths n bala dee ka daa. Ka ka lihi ŋɔ din sani n bala. Ŋuna amaa ŋɔ nyɛ sansan ti bee ka yaa di mini o yɛn bala zuŋɔ zaŋ chana m bɔri ni n taɣiya picha palli karimba palo ka n zaŋ di zuɣu zuŋɔ o ni kuli kpɛna ŋɔ n tiɛha mani yɛn yi ŋun mi yɛn kpalim mi di gba so n ni bɔri shɛm m bɔrimi ni yi ku zaŋ yi suhu ni binshɛɣu kam niŋ o wuhiya din tu ni o wuhiya shɛm yi gbaai o o wuhiya gari ban bala maa bee ŋun bala maa ŋun ni yi wuhiya shɛm maa yi gbaaya ya ka ti ni pun niŋdi li shɛm alele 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 lelelele lelelelelele okay waka waka ka dundun waka waka ka siya ka ti gbaari biɛla ka zaŋ sara to biɛla ka baya ka yi ni nyambili alele lelelele lelelelelele okay waka waka ka dundun waka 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 dundun waka waka dundun waka waka okay waka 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 To mbo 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 ʒinimiya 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 di niŋ nyaɣisim pam yi je suhu ku kpalim shɛm maa ti suhu piɛlli n zaɣa be o wuhibu ni gbaai o ŋun wuhiriya Dagbaŋ ni wuhiriya laasabu malibu silimiinsili ni di balibu maa zaa o nyɛla ŋun yɛn wuhiriya yi pahiya o ŋun pahiya n pahiya to di ŋuna Abdu n nyɛ shɛli kam a karim bihi maa n bala o bi kpaŋ ba pam amaa di bɔri shɛli kam ni n be office if anything you will I dey office. Thank you. Thank you. Okay. You can call me Sir Bra James. Okay. It will call me Bra James. You will And first of all, m bɔri ni wuhiya binyɛra pam class ŋɔ puuni because headmaster pun yɛli ma yɛltɔɣa shɛli din beni but o yɛltɔɣa maa puuni o yɛli ma i teacher ni pun wuhiri binyɛri shɛm so n gba mi bɔri ni n kpuɣiya maybe i bi lan teei yɛla ka n ku wuhiya wuhiri n maŋli ka i maŋmaŋa ka i nyaɣisim ni wuhibu maa so pɔi ka ti ti chaŋ sani. Mohammed Zekia. Mohammed Zekia. Thank you. Chinma. Next. Alhassan Nama. Alhassan Nama. Next. Ibrahim Buba. Okay. Next. Slave Latifa. Okay. Next. Aisha. Wow. Next. Suleiman Ahmad. Okay. Next. Goku Elka. Okay. Next. Musa Abdulwaris Mati. Thank you. So, kumpo ni papa yi zaa ha ŋɔ. So, nta, ti na kɔn ti la something small. Aba before ka maybe kana kpe into detail. So, yimna. So zani ti. Yɛ yin bɔri ni wuhiya ban ti i madam maa yɛla maa. O wuhiya nuubila nuubila. O bi wuhiya li. N zani kpɛŋ. Zani ŋɔ. O kpuɣi maa gbali yinga. A yɛn yiɣirimi n-chɛmda n-chaŋ kpɛŋ ŋɔ, a ka ti yiini yila ka a chaŋ ti ka labina. Kpuɣi maa gbali yinga. Di chama. Noombila noombila ti yi lee chi. Naapɔŋ beera n-ku tooi ka a na chɛ ka n chaɣisi biɛla ka a nya. Okay, thank you. Labina. Okay, next person. Ŋuni yɛn tooi lahi niŋ li? Ah, okay, yimina. I yiinda, i yiinimi doli li. Yi wumya boo? Misali ti, bi wuhi maa gba yinga. Noombila, noombila ti yi deei ti. Naapɔŋ beera n-ku tooi ka a na chɛ ka n chaɣisi biɛla ka a nya. Ka n chaɣisi biɛla ka a nya. Okay, thank you. Okay, next person. Okay, I want a guy. Yimina. Sanu, sanu kpɛna. Teacher, noombila, noombila ti yi deei chi. Naapɔŋ beera n-ku tooi ka a na chɛ ka n chaɣisi biɛla ka a nya. Chɛ ka n chaɣisi biɛla ka a nya. Okay, thank you. Eh, who will be the next person? Okay, you. Yimina, yimina. Yimina. What's up? Okay. Okay. Goma agbara. Aha. Teacher, nombla nombla ti de. Na kombera kana kan chasi de kana. Bɛ mali yan bɔhi eh wula ti niŋ shɛm maa madam bala wula alaafee ma bi yɛla A kala shikuru na. Ka yi kpɛŋ ŋɔ bee ka a yi kpɛ. Ka di yɛli bo zuɣu ka n yɛn zaŋ ma na shikuru ŋɔ? Dɔbi zuɣu n class n bɔŋɔ. Ni tɛri ni a nya bihi maa ni niŋ suhupiɛlli ka guhira ti gaama tam. Eh? To ŋɔ maa wuhiri ya a ku tooi kpɛ class ŋɔ puuni. A baŋla bɔ di zuɣu yaa ka a chaŋ yi kpɛ ka di na maha. Bee nyini yɛn chaŋ a ma mi be class ŋɔ ka a paai ma na. Bee wula? N class n pun bɔŋɔ n chicha bihi n bɔŋɔ ka a ni chaŋ na ka bi niŋ shɛm maa ni bi naa. Ɛɛn nyɛ na. Ɛɛn n ti chaŋ yi ka ti tiligi ti Ok, tuma. din ŋuni yaa yima ka n na wuhi ba na a ni yina ka ti di fiila. Yima ka n wuhi ba na ka yina ka ti kpe headmaster office. N ti a zuɣu tumdi tuma o. Bo fiila ka a diri maa? Aka inora sense. Nyɛ ŋɔ. Bo fiila ka a diri maa? Bo yɛ inora sense? Aka a a a zuɣu puli. It's not working. Hey, madam. The zuɣu puli Hey, is not respect working. yourself. Respect yourself. Our YouTube. Our Respect YouTube. yourself. Our YouTube. Respect yourself. You to respect yourself. Don't disgrace me like a, as a human being or like a child. Look at me very, very, very nice. Who are you? I am. Bari ma a yɛri maa. Wait, wait, I'm a set up in the I'm mi n n n yɛli bɛ ka daa nyɛ. Hey, madam, please, please excuse me. Please. Okay? Who will excuse me? Nyini yaa na yima ka n wuhi ba na yi ka And you yina. excuse me. Don't tell me that that excuse me. I want you to tell you excuse me. Not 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 me want to tell you excuse me. Not you want to tell me excuse me. Balibu ka a yɛri Who, ma. who are you, Aya? Who are you, Aya? What is that? What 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 the? What is going on there? There's someone there. Something. What did I tell you? What did I tell you? Whole lot of mercy. Whole lot of mercy. Feed the girl them. Bena, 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 Rossi. Baby girl, baby girl, come give it to me. Baby girl, baby girl. Baby girl, baby girl, come give. Amyo. Wa. Dirimsi. Dirimsi. Zani ya dirimsi. Mpata ni yɛra kama ni yɛra. Oh. Mpata ni yɛra kama ni yɛra. Zani ya. Zani ya. Hoi. Amali zuɣu suŋ. A yab doo daa nyɛla zuɣu suŋ lana. Ka dɔɣi a ba ka o nyɛ zuɣu suŋ lana. Ka bi namda naa zaa duma. Ka o zaŋ zuɣu suŋ mia n niŋ a niŋgbuna ni ka di vara chana. N yɛlim de n di yɛli. N yɛlim de n di yɛli. N yɛlim de n di yɛli. N ba tani yɛli ma yɛlim de n di yɛli. N ba tani wu ma yɛlim de n di yɛli. Ni n yɛli ma. Ni n yɛli. Ni bi yɛli o bɛ. Ni n yɛli mi ka kuli ti ti ka nuu. Ka bɛ n ba sigira ni bi yɛli ni chi. Nyɛma na chɛbila. Abba. Abba akwa abba. Akwa. Ka diri bi. Ŋun tari soli n tuma. Nyɛma. A kpaŋa maŋ pam. A dila wahala. Yuun muna ayi ka bi nyɛli. Seema. Nara ti nyɛ silimiinga. Ka a mini o gbaai ni goli ŋɔ puuni ŋun taamɔri. Yuun muna ayi ka a doli silimiinga maa. Goli ŋɔ puuni ka yi daa zalli. Peter. O zalli. O ni zalli o zallimi alaaba. Alaaba maa ka a kooni ka o yɛli ni kai. Ninvuɣu biɛɣu n-nyɛ ka so a kɔɣa zaŋ a kpe a panima n-woligi a mini o. Hey! أنا بجعل الشوارع بجعل لك التسيلة أكتر بها ما كنت Njirni. Nyama. Amin tirati. O bi da bon ikima. Ngara siri. Ki ti wala ka taba. Na to ka sa na to na kwa to don kasi. Wun dabilo. Wun dabilo. Wun dabilo. O ko wun dabilo. Man mi mbasanda. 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 Wai. Wow! Wow! Ka n paɣa bia bali mini. Ka n paɣa bia bali mini. Mani n bi ziŋ, n bi ziŋ. Ka a yɛli ni a yuri ma, a shee ni tim n-nya. Ayi! Anapa jaɣilli, fa maa noli, duɣu ni dia. Ai, a kpe a ni kpe buɣim ni. O bɛ kpe buɣim ni, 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 o bɛ kpe buɣim ni. A shee mi na doli ma a kpe ma, eh? Mani kpe buɣim ni. N ni chɛ ka o gbaai a wula, eh? Mani kpe buɣim ni. N ni na doli a doli ma, a shee mi tim n-nya. Ne ka lɛ. N so yi bɔri ni so wa so a kpe buɣim ni n kpela buɣim ni. N pula to yɛn so ne puhiga kpe ŋɔ nyin pɔhim n puhiga. Hai! A bi viɛla. A bi viɛla. Nyini a bɔba la. A bɔba ŋɔ. Hey a bɔba la. Zɔgbi nyima. Zɔgbi nyima. Gollani. Goso ŋun tuya ni kamara kani ŋmana ʒiri. Amma maa kani zima daa dama pam. Daa bi dama. Daa dama. To ka so pa so n bi yɛsi mini yɛtɔɣa. Ka o daa chaŋ kpɛm maa sani. Ka kpɛm maa ti yɛn ni o di a ma nyɛvili ni kana nyɛ silimiinga maa la kuɣira na. Kɔna bɔɣu ni ŋmaa. Bɔɣu ni ŋmaa. N so maa nyini shiri ko ŋmari maa. Jama ni kaai maa. Shiri la bala. N ŋma shiri kan ya, n ŋma shiri kan ya. Kuna shiri la bala. To sama sama ba ka chaŋ. Shɛb shɛb je. Sama n bɛ sama ba ka chaŋ. No n bɛ sama ba. Hey, shimi yi to yɛla bin shɛla, shimi yi to yɛla bin shɛla. Ni shimi yi ni jɛla bi piɛla sama ni shim ni shim di ji sama ba. Sama ba ni shim. Shɛb shɛb je. Jɛ wa tiŋgbani maa bi jɛ. Sari chi. N pam nyɛvili, n pam nyɛvili. Ai. Wai. Ai ai. Ai. Nyɛ wula nyaa maa. Wula nyaa maa. Pula na uso mamla wum da bang. Pula na uso mamla wum da bang. Pula na uso mamla wum da bang. Mamla wum da bang. Ay, na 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 uso zilanya, zilanya man man siamo, man siamo mamu wum da bang. Ma ma Pula na uso zilka ma. Man man siamo, da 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 ka ko yi Burkina un pula ni. An bɛ shiri. Na uso da bani. Da da bang. An bɛ shiri. Ni siamo fulani nyama. Pula na uso fulani nyama. Fulani nyama. Da bang nyama fulani nyama. Zina, a yɛn ni a man na tima ka a ma timsim zuɣu ka n kana maa n kamina ni n ti wɔŋna n ti a last wɔŋni ka ti a first wɔŋni ni a chɛ ka di niŋ a pirigu ni a bahigu a nya a ni wuhiri bihi maa wuhiri shɛli maa ka lala zuɣu ka n yoogi n shikuru maa bihi maa laamba bi zaŋ ba mi tima ni n wuhi ba future shɛli din sa yɛn mali anfaani ti ba ka jɛri n wuhibu ka bɛ yɛn ni n wuhim ba di pa lala n yɛn chɛ a yubu ti a naanzu a yɛn kula n shikuru maa naanzu a nyɛ ni kana ti tiri a wɔɔni shɛli ŋɔ maa nyin dee bi chɛ ka di zani a pirigu ka zani a bahigu Naawuni zuɣu zina yɛn kara la shikuru maa ni domin ku chɛ ka a saɣim n shikuru maa m bahi ma bihi maa ni zaŋ laambi ni zaŋ ba na n-ti ti ma maa future ka bɛ bɔri ni bɛ bo n-ti bihi maa bɛ bi zaŋ ba mi na ni n-ti ʒiya n-guhiri ba diɛma bɛ naa dii chɛ ba ʒili yiŋa di zuɣu chaɣiri niŋ a pirigu ka niŋ a bahigu a wumya boo? Madam, naan zuɣu a nyɛla kampa maa di pali naŋgbani pam. Naan zuɣu ka n chaŋ ka baŋ yaa ni mani n-ʒiri shikuru maa ka shikuru maa zaya maa. Naan zuɣu daɣu shɛli ni ti ku mali program ka bi kana shikuru ka bi so ku mi ni bi kana lala zina ka bɛ kana shikuru. Di zuɣu yaa a ni nya yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa naan zuɣu mi ni gba zaa zuɣu n-chɛ ka population be shikuru maa puuni maa. A ni kanna shikuru maa ni zuŋɔ zaa naan zuɣu chandi ŋuna ni chaŋ amaa shikuru maa nyaaŋa man ku mi ni shikuru ni a bi na yɛn nyɛ so. Bihi maa gba yɛn kana shikuru maa. Zina, a ŋmari shiri pam ka di lahi nyɛ nyin nyɛ Naawuni bee? Eh? Nyin ka n daa nya ka yoogi shikuru maa? Oh, ka niŋ ka a nya ka n yooi shikuru maa, amaa man yi ʒiri shikuru maa. N chani ni comfort because lesson shɛli ni mali tiri bihi maa ka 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 bini bihi ka ka ti niŋdi nimaani. To n yɛli a mi yaa. Di daa yɛn na a yɛn kari ma mi daa naan zuɣu shikuru maa naɣ yɛn kpi. Eh? A ŋmari shiri pam. To. Naan zuɣu madam Zina shiri ka a ŋmari maa. We shall see. Okay. If I'm lying or I'm not lying, yeah, we shall see. Wait. We shall see. Man ni yɛra yɛltɔɣa shɛli nyɛ bɛ yaa bi taɣi lala wuhibu maa Naawuni zuɣu yɛn kari a mi. Di nya man dee ni yɛra yɛltɔɣa shɛli n bala maa. Taɣima taɣima halo di pala a ni wuhiri bihi maa wuhiri shɛli maa. N ni kuli maa ni n saha maa. And so what? Sabon wula ka yi niŋ? Kamani o luhili. Yɛma ni n saɣim li. Sabon wula ka yi niŋ? Zaŋma kpa. Man dee ni yɛra shɛm bala maa. Chɛ ka di niŋ a pirigu ka niŋ a bahigu. Di pala Naawuni zuɣu shikuru maa ni saha ka. Ka di wuhi la. Ka di wuhi ni kaman di a bi wuhiri ba mi din tu ni a wuhi ba shɛm. Shenji maa handwriting shɛli ni a ni zaŋdi wuhiri ba maa. Oh. Hali mɛ bo. Handwriting na ŋa din ŋa na jealous man maa. Look handwriting. Look handwriting. N yɛn saa ka naɣila a taɣila life. Naan zuɣu naan zuɣu a din na la naan zuɣu a ku tooi saai kama shikuru maa. A ku tooi saai kama shikuru maa. A gba nyin dihiri taba a ku tooi saai kama shikuru maa. Kamani hal ka a yɛn saai kama shikuru. Zuŋɔ zaa a yi niŋ na bihi maa zaa m-bala bɛ ka lala. Naawuni kom ni baŋsim shɛli ni mali n-gburigiri bihi maa, ka suhiri Naawuni ni bihi maa ti za za shɛli ni n gba zaa ni sa n gba ni ti zaya ŋɔ maa. Ka a yi niŋ bihi zaa m-bala, you see, head miss madam m-bala zaa maa o o ʒi o tuma. You don't know how to do your work. I'm telling you. See? Don't go and tell ka kpaari la. N ko n kpaari mi lala. N po n daa ti na shikuru ŋɔ mi ni. Bɛ n chɛra. Bɛ n chaŋ. Kom mi ka a yaa ti ku nyuri n ku diri a maŋ la. Maa mi kom ŋuna a nyuri so n tooi ku nya ka ka fo. Ka ti zaa da kom ŋɔ yuli na ka na kuli nyuri maa maa mi kom ŋuna a nyuri so mi la drink. N ku di a maŋ halli kom mi gba zaa ti a ku mali diri a maŋ. Binshɛɣu kam ŋun mali mi ti maa mi yaagu puuni a ku shɛli a diri maa. Ai, i gbamdi ni yi lan zaya zaa bɛ nya ma. Living thing. Living thing. Living thing. Living thing. Can't live thing. Living thing. Living thing. Now living thing. Now living thing. pam pam. Ŋuna n-tooi n-si n-nɛli ni yɛli shɛm maa. Living thing. Non-living thing. Clap hands for her. Again. Another one. Clap, clap, clap. Clap, clap, clap. Tata, you do the good So, nga, ai yin da yin da. Ki sai, ai zin na ta. Ki kana kui, zin di sana. Iwunya? Eh. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Y Z. Let's go, let's go, let's go now. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Y. Sing it now. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Y. Sing it now. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z Y. Adam, A Adam, B is for Benjamin, B Benjamin, C is for Ken, C Ken, D is for Daniel, D. Madam Sina, alaafee ka pa alaafee ka n mini a ʒini ŋɔ maa. Di mi nyɛla di jilima ka ti ta. Headmistress n yɛli ni ti a lahabali bee ni ti a ti shikuru ŋɔ zuɣu lan ka n yɛli ba. A wumda ni ti mina ʒiya n naan yuuni ti mina ʒiya ka di naai ni a gbaai mi Dagbaŋ maa. Ni bi bo jia. Ni ai ni o ku yɛn ni zaŋ lahabali shɛli ti a bala. Dagbaŋ mi ka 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 bi bi ti yɛn ni a mini so ʒii naaya. Ma saha gba di tu ni a gba baŋ din chaŋ tuun shɛli. Ni a tuma kpe zuŋɔ ka o bi lahi guhi a pali. Hoi! Na na kulimi yiŋ ti vuhi. Na na ŋa so to kana chaŋ. Ŋɔ a be yɛn ka daami yo yɛla mi yaa ni ti mini a ʒiya din nahi zuŋɔ. Headmistress ni zaŋ lahabali shɛli ti ni zaŋ ti a bala. Ina ninvuɣ pali maa i ʒiri m-bala o. I niŋ ka a ti tuɣili m mini o. N tuɣila a mini ŋun? A mini bee headmistress mini ʒiya ka n kana nimaani? A mi nyama ni? A mi o mini ʒiya ka a nyama nimaani? Ihi, to o Ka bɛ kpahili. lee yɛli ni m mini o bi lahi ʒini. Amaa ŋuni n-yɛli ni o bi lahi bɔri a mini o ʒiya? Ihi, minti maa zuɣu o maŋmaŋ n-lee yɛla, amaa o chaŋ minti maa ni. Ihi, bɛ ni lahi, bɛ ni mali So ku tooi kana, so ku tooi kana shikuru maa. Naɣima n-ti lahi che ka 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 bɛ naan kanna, so ku tooi kanna. Ka di lee be ya, ya be kinkansi? Di, di zaa. O di zaa? Di zaa. Ka daa di ʒiya daa wum a biŋkpaŋkpaɣa, a ni tooi wum a biŋkpaŋkpaɣa? Ɛɛn, ni tooi waɣi li. Oi, madam Nia. Ni, ni tooi waɣi li, ni tooi waɣi li. Ola. Ni tooi waɣi li. Ni tooi waɣi li, ni tooi waɣi li. Tu ka o ni yɛli maa yaa, dee ti bi ka taami, ti suhuri a mi. Na a labi n ti vuhi. Wula ka ka boli ka ti nyu ti o o ti nyu ti na. Ee o mahila paari pam pam ni n chɛ ka o je o yɛltɔɣa. O na ku mahili paari pam pam ti na ka o ku suɣili ni ka ka kuli ni nyɛli ba di daa neeya. Ee ai n wala di bɔri o zuɣu ee di zuɣu zaŋ suɣilo balima nyɛli ee a ni yɛ a ni yɛ ni yaŋ maa yɛltɔɣa Ka shɛli ta zuɣu. ka ti ku ti saa ka ka ti ta gbaada. Wula. Ka ŋun ka boli ba Isa ka boli ba. Isa. Ti zaa bi o. Isa ka n boli ba. Ee to ka niŋdi li headmaster ni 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 che ka baŋ. Chama. Di ka ti ma zaa ka ta yɛ na. Wula. Naanzu ma ni na chani ka ka na ni o ni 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 ti chana naanzu yuŋ ke ka ya ka ya. Kwa. Wula. Abu ni o o nyɛri ma na ya. Ai ti ti zim sa ti yola ti. Zina. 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 Ai, n dela tum ti yina n lihi varanda ni ma mi la a kani ma mi la a chaŋla shikuru maa ka a yina ti teegi a naba ʒiya bari ka a dɔɣimi ka bi paɣi na maa eh? Zina a daa chaŋ tuma ni Ka ka ni ni bi mi ni ni ka ma ka ka n chana. N kara wula. Ni na pa gomnati tumtumda. Wula. O n na pa gomnati tumtumda wula. Eh? Abba headmaster n balim maa pam. N balim maa pam. N yɛla yɛlli kam. An kana yili ŋɔ ti ti zina kompili ka nyɛla di pa nyɛ yɛn gbubi zina n bi nyɛ ŋun yɛn gbubi zina to zuɣu an Hey, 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 babu. Babu. Tamsi ka di na wuna si. Din pa a kɔni ni ka ka bi niŋ ma ti daa yaa wei maa. Naa ŋun dimi na biri. Ko na n ko fa ma. N yɛn ko fa. A niŋdina maa mi ka mina zaa diri. Ku ka ku fa. Tamsi na din pa nu da ji ku ma ka mi na Zina. Zina ka naɣili zina ka naɣili n bi lihami. Oi zina. Naɣila n bi lihami na chaŋ shikuru maa n bɔna ka ti ti di zina ka di ti nyɛla man yaha shikuru. Chɛla. Man yaha. A ti pa ni n di ma shikuru. Chɛchɛ pa daa yina bula ti n yɛla n yɛltɔɣa. Chɛchɛ pa ŋun daa lee yɛla n yɛltɔɣa. O daa ba mi garita. O daa ba mi n garita zina. Wula. O ni ba n garita ka zani yɛli ma ka n bɔhi madam maa shee n pahi o suɣuro ka o bahi kara maa ni gbubi o shee pahi n suɣuro. Babu, dan ka tuya paɣaba. Ka mali bo. Di ku ti maa di naa maa bu. Wai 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 zina n wahala ŋɔ n wahala ŋɔ di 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 naa maa. Bi ka man jaaja. Wula. A ni chaŋ. Wula. Ni bɔ soya ka a labi shikuru maa. Ni ŋuni. Ni ŋuni. Man gba nyam ni paɣa. A ni chaŋ. A ni chaŋ pahi n suɣuro. To ka kpaŋ yaa mɔɣa. Ni a yi niŋ mɔ. N bi labi shikuru maa ni. N bi labi shikuru maa ni. Naa duri yi yi ŋɔ dundɔŋ ŋɔ maa ni di gaɣita ni ni bɔhi ma bin taɣi bi na ni taɣa. Ka m mini a di n-gaɣi taba? Bin taɣi bi na ni Ma ti kuli gaɣim maa, dama a yi ni ma ni gaɣi bi yaha shikuru, m mi ni labisa. A ni labi shikuru. Wula wula. O zina ka a teeni ka yɛn kuhi faa n wahala n wahala a zuɣu a ni ku tooi doma n wahala sabila ka teeni ka yɛn kuhi faa ti ni di n-gaɣi tabi yili ŋɔ. Ni zuɣu n daa na malila nia n daa na malila nia yuuni ŋɔ dee dee ban yɛn chaŋ ti puhi dini ŋɔ n daa tuurila na ka niŋdi maa ka tahi ti laɣiri maa n daa ti waai saha shɛli ya naan yi tooi na yi kɔna yuuni ŋɔ puuni ŋɔ ni a ni chaŋ ti puhi dini m-bala a ni chaŋ ti puhi dini. Eh, mani n-ku yɛn chaŋ ka a ba mani. Yaa n chaŋ ni chaŋ ti nya headmaster a ni labi shikuru. Gabi bɔ a bi gabi a tabi ni. Ehe, chɛli dina n daa gabi maa shikuru zuɣu. Ka a bɔri ni n bahi yoli. Ni ku bahi na. Chɛchɛ bahi maa yɔɔ daa yina. O daa ku yɛlimi ka gari. Wula, wula zuɣu. A bahiya tamanima. Tɔn kuli n tabi luɣ shɛli polo peejiya. Di ti paai doya ni a kpali. Chɛli a ni labi a shikuru paɣa n suɣir o, a ni labi gari ka ti kpe, a ni labi shikuru gari ma. A mi ku tooi ʒi kpɛŋ ŋɔ ka niriba gariti ka yuunda. Di ŋmanila a ni bi lahi chani shikuru maa, a kɔŋ lan ʒiya gari ma. Gari ka ti kpe. Ni zaŋ bini maa ni si na fili. N fili daa wula na n kuli lahi diri wahala guhiri ba maa ka bi fili da. N fili dama. Ka bɛ ka. Ni n fili na fili sa na n kɔŋko n ni di zuɣu. N ku guri ba binshɛɣu kam maa zaa din piɛli paɣa din mini ba A B C D E F G H I J K L M N O T T T I S T U